hk'e maˇ shehˍ hawˉ hk'e siˉ zehˬ dawˇ lo ngaˬ sheˍ ve, leh nawˬ htaꞈ kaˇ ve yehˬ g'aw yaw shaˍ hk'e, htaꞈ nawˬ paˇ kuˉ hk'aˇ ve awˬ chiˇ mvuh. Kuˉ hk'aˇ ve teˇ hk'e yehˬ nyi, siˉ yaw ve teˇ hk'e yehˬ nyi, nawˬ htaꞈ mvuh siˉ zehˬ htaꞈ na ngaˬ hpaw. Kuˉ hk'aˇ ve teˇ hk'e yehˬ nyi, siˉ yaw ve teˇ hk'e yehˬ nyi, nawˬ htaꞈ mvuh siˉ zehˬ htaꞈ na ngaˬ hpaw. Iˉ nyi yehˬ naˉ, taˇ na ngaˬ nawˬ htaꞈ jeˬ. Iˉ nyi yehˬ naˉ, taˇ na ngaˬ caˇ maˇ zeˬ. Iˉ nyi yehˬ naˉ, bon yaˇ chi htoꞈ leh jeˬ htaꞈ nawˬ naˉ. Iˉ nyi yehˬ naˉ, taˇ na ngaˬ nawˬ htaꞈ jeˬ. Iˉ nyi yehˬ naˉ, taˇ na ngaˬ caˇ maˇ zeˬ. Iˉ nyi yehˬ naˉ, bon yaˇ chi htoꞈ leh jeˬ htaꞈ nawˬ naˉ. Kuˉ hk'aˇ ve teˇ hk'e yehˬ nyi, siˉ yaw ve teˇ hk'e yehˬ nyi, nawˬ htaꞈ mvuh siˉ zehˬ htaꞈ na ngaˬ hpaw. Kuˉ hk'aˇ ve teˇ hk'e yehˬ nyi, siˉ yaw ve teˇ hk'e yehˬ nyi, nawˬ htaꞈ mvuh siˉ zehˬ htaꞈ na ngaˬ hpaw. Ngaˬ hui shehˆ paˍ teˇ pawˆ နှစ်သိမ့်ပေးနေသူ သင်လူမဖြစ်ခင် အမိဝမ်းထဲက ကိုယ်တော်ရှင်ဟာ ရွေးချယ်မှုအားလုံးရှိပြီးသား Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ paw la maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui a canˍ siˍ teˇ hpaˍ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. tuˬ, ngaˬ lo ve a yehˬ ce k'oˆ ve lehˬ, yehˬ yeˬ ve siˉ shaˍ zeˬ tuˬ ve laˇ, yehˬ mehˍ te peꞈ neˇ tuˬ, uˉ nyi daꞈ hpeꞈ kuˬ leh htehˇ leh kaꞈ, bon saˍ peꞈ ve tuˬ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ teˇ hkiˬ leh yaˇ hpehꞈ tiˉ, htaꞈ suh naˍ maˍ suhˍ shiˍ tuˬ, ngaˬ lo ve a yehˬ ce k'oˆ ve lehˬ, yehˬ yeˬ ve siˉ shaˍ zeˬ tuˬ ve laˇ, yehˬ mehˍ te peꞈ neˇ tuˬ, tuˬ ve laˇ, yehˬ mehˍ te peꞈ neˇ tuˬ. သူလေအနား အမြဲတမ်း နှစ်သိမ့်ပေးနေသူ။ Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui Awˬ pa lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ငြိမ်ဝပ် k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˉ k'oˍ pui ve taꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ maˇ lonˉ shehˍ laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la leh nawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'a k'ai taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ ehˉ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ peuˬ leh nawˬ geh lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve Siˉ mawˇ toˬ htaꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw cuˇ yehˬ lo kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ kaꞈ tuˬ, haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ dawˬ tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ kaꞈ tuˬ, haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ loˍ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a suh htaˇ teˇ shiˉ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, tawˇ g'awˬ eˍ daꞈ ve, g'aw eˍ daꞈ tuˬ ve le, tawˇ g'aw eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a siˍ siˍ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ le yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma le, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma, shaˍ laꞈ ma na shiˉ bon yawˇ awˬ to le a maꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui shaˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpaˇ le yawˇ awˬ to yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui eˍ daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a maꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui daiˍ nyiˇ g'aˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ awˬ bon te leh chaw g'uˇ suhˍ pawˆ le meuˬ la laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Chi ve geh teˇ caˉ tiˉ ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ loꞈ e tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ bon te leh a ciˉ tawˆ la laˇ sheˍ le, mehˆ naˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ naˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi, teˇ nyi, teˇ nyi chi ve, ha yuˬ lo teˇ g'aˇ nyi ma, chi nawˬ teˇ ma, chi ve nawˬ ve teˇ ma, teˇ g'aˇ shehˆ ma. Chi ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ nawˬ laˇ. Naˍ baꞈ teˇ hawˉ hk'aˆ paˍ le ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ hk'aw lo ကဏ္ဍ awˇ maˬ hkawehˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ maˬ k'o k'ai leh ngaˬ hui စီးပွားရေး awˬ hk'aw lo le, စီးပွားရေး awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ hpu ca kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ ve yoˬ le, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ k'oˆ keu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ le, maˇ heˆ k'oˆ leh le cheˬ paˆ tuˬ awˬ pon le cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawˉ peu teˇ maˬ htaꞈ le, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi teh g'a tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui အမှတ်ပေး စည်းမျဉ်း teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ကဏ္ဍ awˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo စီးပွားရေး၊ ပညာရေး၊ လူမှုရေး၊ ကျန်းမာရေး k'oˆ leh le awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo အချက်အလက် မှန်ကန်ပြည့်စုံမှု k'oˆ ve le chi ve htaꞈ 15 မှတ်၊ ဖြတ်ထုံးဉာဏ် 15 မှတ်၊ ခေါင်းစဉ်နှင့် လိုက်ဖက်မှု 15 မှတ် leh ပရိသတ်ဆွဲဆောင်မှု chi ve 5 မှတ် le 50 maꞈ piˇ a ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ aꞈ kaꞈ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo 50 maꞈ piˇ a ve, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ aꞈ kaꞈ le yawˇ hui k'awꞈ cheˬ paˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma cheˬ paˆ g'a le k'oˆ k'o, chi ve awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ 50 maꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ ကဏ္ဍ awˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui daiˬ chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ moˍ teˇ moˍ ve aꞈ le, teˇ maˬ ve aꞈ 50 50 te a k'o awˇ maˬ hpehꞈ pa taw leh 200 maꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ ve 200 maꞈ, teˇ g'aˇ ve 200 maꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi 400 maꞈ le, 400 maꞈ ve aꞈ k'awꞈ yuˬ leh pawˇ daꞈ a leh, a ciˉ a maꞈ chi awˬ hk'aw leh a shu g'a maˇ ve le, hk'aˬ teˇ moˍ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui a moˍ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawˉ peu liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawˉ peu te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon KLPPS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu taw tawˇ g'aw ve htaꞈ KLB, sorry, အဖွဲ့ချုပ် ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Piˇliˇpiˆ awˬ g'aˇ daꞈ shaˍ hk'a jiˇ leh 23, ngaˬ g'uˬ hk'oꞈ a neˇ piˇ suhˍ shiˍ dawˬ mvuhˇ dawˇ a hkuiˉ dawˬ a hpiˇ hkaˆ teˇ dawˇ a mvuhˇ dawˇ g'uˬ ngaˬ taˇ shawˉ naꞈ iˉ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ehˉ hkawꞈ chaw bawˬ paˍ leh piˇ g'awꞈ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 1. ရွှေကျမ်းကျမ်း လူကို ကြောက်ခြင်းသဘောသည် ကျော့ကွင်းကို ထောင်တပ်၏။ ထာဝရဘုရားကို ခိုလှုံသောသူမူကား လုံခြုံလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 29 အခန်းငယ် 25။ K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, naˍ bon shehˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh chi maˬ yawˬ a shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, Meˍ siˍ venˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui tawˇ g'awˬ eˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shiˍ baˬ bon, lawˬ laˇ-oˬ mehˍ laˇ shaˍ ngeuˍ, teˇ neˇ lo teˇ neˇ shaˍ shaˍ yawˇ yawˇ le baˬ. Miˬ taˍ suh yehˬ, benˬ baˆ suh yehˬ yehˬ leh, စိတ်မပျက်ခဲ့ဘူး မညည်းသွားခဲ့ပါဘူး။ မလောက်ပေမဲ့ ဖေဖေရဲ့ ဂုဏ်သတင်းဟာ သမုဒ္ဒရာထက် နက်ရှိုင်းဆုံးမှာ ရှိတာ လောကထဲ တစ်ယောက်တည်း မရှိဘူး။ ကျေးဇူးပဲ ဖေဖေ၊ ကျေးဇူးပဲ ဖေဖေ။ မလောက်ငှခဲ့ဘူး မရောက်ခဲ့ပါဘူး။ အခြေအနေတိုင်းပေါ်မှာ ခွန်အားပြည့်သူပါ ဒီဘဝစာမျက်နှာ ဖေတွေ့ရဲ့ပုံရာ ကျေးဇူးပဲ ဖေဖေ။ ဖြစ်နိုင်လေ ကောင်းဆုံးသော ပစ္စည်းဥစ္စာ သားသမီးတွေဆီ ကြိုးစားနေမြဲပါ။ မိသားစုရဲ့ ထင်ထားသလောက် ဝယ်ကူလို့လဲ အကောင်းဆုံးတွေဟာ အိပ်မက်တစ်ခုလိုပေါ့။ မပေးနိုင်လဲ ဖေဖေရဲ့ ဂုဏ်သတင်းဟာ သမီးတို့အတွက် တန်ဖိုးဖြတ်မရတဲ့အရာ လောကထဲ အကောင်းဆုံးတွေပဲ။ ကျေးဇူးပဲ ဖေဖေ၊ ကျေးဇူးပဲ ဖေဖေ။ မလောက်ငှခဲ့ဘူး မရောက်ခဲ့ပါဘူး။ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui tawˇ g'awˬ eˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawˉ peu teˇ maˬ taˍ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon te leh ngaˬ hui tawˇ g'awˬ eˍ daꞈ tuˬ ve 10 g'aˇ le g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehˍ yaw yaˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ maˬ le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shehˍ htaˇ ngaˬ hui mehˉ naˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ baꞈ teˇ k'o hk'e leh awˬ caˇ maˍ yeˬ naˆ g'a awˬ lawn le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o စီးပွားရေး, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ပညာရေး leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ လူမှုရေး k'oˆ leh le, hk'e te naˆ g'a awˬ lawn. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo caˇ maˍ yeˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawˉ peu g'awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Caˇ maˍ yeˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ a shu g'a te tuiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ miˇ ma chi, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ le a cheˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh awˬ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo le ngaˬ hui htaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo awˬ pa teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ haꞈ shaˉ la puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ hui a shu te tuiˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh k'awꞈ cheˬ tuˬ ve yoˬ. Haˉ meuˇ laˇ lo chaw, hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ le ngaˬ hui teˇ caˇ maˍ yeˬ peuˬ k'o nyiˇ စီးပွားရေး, shehˆ ပညာရေး, awˇ လူမှုရေး, chi hk'e te leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui awˬ, ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve aˬ maꞈ chaw maˇ keu a htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ awˬ tan ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve laˇ gaˇ le. Htaꞈ ma pa taw le le k'o, chi ve ngaˬ hui စကားရည်လုပွဲ tawˇ g'awˬ daꞈ eˍ daꞈ ve debate k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ te jaw taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ awˉ lawˉ peuˬ taˍ leh te k'ai ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Debate ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ daꞈ k'o teˇ pawˆ maˇ daꞈ ve g'a k'oˆ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ le awˬ tehˬ k'o chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ le. Ngaˬ hui awˬ maˇ daꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ k'oˆ k'o kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ awˉ lawˉ peuˬ taˍ leh k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpawˇ te leh awˬ e hpawˇ te leh chehˇ sha hpawˇ hk'aˬ ma awˬ pa aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ taˍ leh a shuˍ taˍ tuˬ tuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. ကျန်းမာခြင်းသည် လက်တစ်ပါး le. Ngaˬ hui chehˇ sha sha k'oˆ ve le chi lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw nyi a nyi le. Chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ law k'oˆ k'ai gaˇ le ngaˬ teˇ k'o, awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ yawˇ hui ကျန်းမာရေး leh ပတ်သက် leh ngaˬ hui hk'a caw caw dawˇ haˍ taˍ ve le. Hk'aˬ hk'a caw caw ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui paw la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e hk'aˬ hk'a caw caw a yeˇ uiˍ ve le. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve le a k'oˆ gaˇ le. ယောက်ျားဖောင်စီး မိန်းမမီးနေ k'oˆ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, suh ve mvuhˇmiˬ awˬ lo hkui sheh teˇ paˉ naˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui paw taˍ paw htaˇ, oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ shiˍ a leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hu paw laˇ taˍ ve le. Yawˇ ve ကျန်းမာရေး htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ htaˇ oˬ ve le. Yawˇ ve chehˇ sha sha hpawˇ kaꞈ yawˇ maˇ nyi oˬ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon nyi leh ngaˬ hui awˬ pon hu paw laˇ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui taˍ paw laˇ htaˇ kaꞈ nyi a nyi ehˍ, ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ k'o taˇ hkuiˇ hawˬ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ maˇ heˆ laˇ, nawˬ e awˬ haˉ caˇ nyi nawˬ yaˇ hawˬ k'oˆ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ma te chehˇ ve le le. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la puiˉ jaˇ. Naˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve le k'oˆ lo kaꞈ, ဆေးရုံ shaw ve k'o kaꞈ a shu shaw laˇ le nawˬ hui a. Awˬ e teˇ hpaˍ ceh yoˬ le, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ma te chehˇ le oˇ teˇ yanˇ htaˇ le. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e caw caw shiˍ a le k'oˆ leh nawˬ hui miˇ baˆ k'oˆ ve ceh tiˉ nyi loˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ a yeˇ maˇ uiˍ k'o chi miˇ k'oˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ maˇ keu a laˇ le. Baˆ chi awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ a ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh miˇ baˆ k'oˆ ve ceh tiˉ ceh nyi kaꞈ shiˍ jaˇ le. Awˬ e teˇ hpaˍ hk'aˬ caw caw a yeˇ uiˍ ve le k'o chi, chi htaꞈ pa taw leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo k'o nyi a nyi le. Ngaˬ hui ဆေးရုံ k'ai ve laˇ, ဆေးခန်း k'ai ve laˇ, chehˇ maˇ sha ve laˇ, aˉ hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ, a shu te laˇ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ heˆ mehˍ le, awˬ e teˇ hpaˍ ceh yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'o, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ awˬ pa teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ a yeˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ chi hk'e le a suˍ teꞈ tuˉ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui a shu teꞈ tuˉ k'ai ve hk'aw le, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ le, chi hk'e le caˇ ma yeˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ kaꞈ awˬ pa lehˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'o k'o, ngaˬ hui chi uˉ paˍ ma ngaˬ hui naˬ awˬ e teˇ g'uiˬ lehˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chehˇ maˇ sha cawˬ maˇ sha ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui seˇ yoˬ seˇ hkanˇ teˇ g'uiˬ k'ai k'o, a ma loˍ ve le. Ngaˬ hui hpu loˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hpu loˍ ve chi ngaˬ hui geh htaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ paˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pa yoˬ maˇ heˆ laˇ. Hk'e te leh yawˇ hui k'oˆ k'ai taˍ ve le, miˇ baˆ k'oˆ ve miˇ k'oˆ ve htaꞈ g'uˇ suhˍ te ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui eˬ htaꞈ suhˆ sheˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ peuˬ nyi nyi le. Awˬ pa teˇ g'aˇ ceh uˇ siˇ keu leh, awˬ hawˉ lo awˬ e teˇ g'aˇ k'o miˬ hkoˍ k'oˆ leh keu taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ nyi awˬ pa lehˬ hk'aˬ hk'e caw caw a yeˆ uiˍ ve le ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa leh maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui caˇ ma yeˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le hpawˇ, caˇ ma yeˇ hpawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, seˇ yoˬ seˇ hkanˇ shaw ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ te maˇ g'a mehˍ le. A ma te leh k'o, ngaˬ hui chi, ngaˬ hui naˬ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a. Awˬ pa g'a, awˬ pa htawˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui caˇ ma yeˇ aꞈ kaꞈ yuˇ saˆ laˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ pa lehˬ awˬ e aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve caˇ ma yeˇ htaꞈ kaꞈ yuˇ saˆ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ heˆ mehˍ le, yawˇ k'oˆ a ve chaw maˇ cawˇ le. Hk'aˬ hk'e le le k'o, nawˬ hui hpaꞈ shiˉ k'oˍ teˇ bon lawˬ ve a nyi a nyi le, အနန္တော အနန္တ ငါးပါး cawˬ ve le. Yawˇ chi awˬ hk'e ဘုရားတရား သံဃာ မိဘဆရာ oˇ hk'aw chi awˬ hk'e အရှေ့ကောက် chi awˬ hk'e မိဘ teˇ hk'aˇ awˬ k'o htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o, မာတာ ပိတု ကုဏေါ k'oˆ ve le. Maˇ k'aˍ luˇ bon lawˬ hk'aw မာတာ k'oˆ ve chi awˬ e aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ e chi aꞈ te jaˇ le, a shu paw laˇ ve le nawˬ hui aꞈ. Awˬ e yoˬ le, awˬ pa paw laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui k'oˆ puiˉ tuˬ yoˬ. Awˬ e ceh tiˉ hk'aˬ hk'e te paw k'o, yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ e chi awˬ shaˍ leuˉ leh a yeˆ uiˍ a mehˍ le. Seˇ yoˬ seˇ hkanˇ k'ai nyi le. Awˬ pa hpu maˇ caˇ laˇ kaꞈ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ ca puiˉ a le. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ leuˉ leh ca g'a jaˇ mehˍ le. အိမ်ထောင်စုစာရင်း taˇ ca k'o miˬ hkoˍ k'oˆ ve chi kaꞈ hpiˆ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ ceuˬ miˬ hkoˍ keu a laˇ ceh ceh kaꞈ awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ miˬ hkoˍ maˇ heˆ mehˍ le. Miˬ hkoˍ k'oˆ a laˇ ve, k'oˆ a laˇ-oˬ k'o kaꞈ yaꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Htaꞈ ma pa taw awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ miˬ hkoˍ maˇ heˆ le. Cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ-oˬ kaꞈ yawˇ hui yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon te laˇ g'a ve lehˬ yawˇ hui yoˬ. Ngaˬ hui maˇ saˍ gaˍ ponˍ teˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha hpawˇ hk'a shuˍ ceh, hawˉ k'a paˍ chi awˬ yawˆ taiˍ le. Yawˆ taiˍ yaˇ miˇ ma chi awˬ lawˬ tehˆ ceh k'o ma le. Lawˬ tehˆ oˇ ve maˇ cawˬ k'o chi awˬ hk'e teˇ chiˉ k'ai maˇ g'a. Yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a k'o yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ a laˇ k'o, uˉ peunˍ maˇ g'a le. Nawˬ hui haw lo k'oˍ ciˉ k'o, wehˆ ve awˬ taˍ le. Wehˆ ve awˬ taˍ maˇ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e k'ai gaˇ kuiˬ awˬ k'ai ve le. Yaˇ miˇ ma maˇ yuˬ tiˍ a leh maˇ uˉ peunˍ k'o maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ e yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ k'o maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw teˇ k'o, awˬ e ceh tiˉ a yeˆ uiˍ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ pa chi awˬ hk'e awˬ e aꞈ kehˉ kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chaw maˇ ve saˍ gaˍ ponˍ k'o, hkanˍ awˆ gaˆ moˇ yoˬ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yehˬ teˇ maˬ te k'o awˬ hk'e, awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ lonˉ chi awˬ hk'e a paˆ awˬ hpehꞈ a laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui moˇ yoˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw kaꞈ awˬ pa maˇ cawˬ a laˇ k'o awˬ hk'e le ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Oˇ ve a chi hpu shi ca ve hpawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ hk'e chi caˇ maˍ yeˇ hpawˇ laˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ hpehꞈ te k'ai maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, caˇ maˍ yeˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ pa chi a yeˆ uiˍ jaˇ le. Awˬ pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpu shi teˇ hpaˍ ca laˇ ve le. Ngaˬ hui seˇ yoˬ seˇ hkaˇ awˬ shehˍ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le, seˇ yoˬ seˇ hkaˇ k'ai k'o kaꞈ le, awˬ e teˇ g'aˇ ceh tiˉ peuˬ ve maˇ heˆ le. Aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi a leuˉ leh a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hpu kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ awˬ pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpu ca laˇ ve htaꞈ pa taw leh a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'oˆ chehˇ ve le yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hpu shi k'oˆ laˇ ve le. Hpu shi ca ve htaꞈ pa taw leh awˬ pa teˇ hpaˍ chaw a ma hpehꞈ jaˇ law le. Yaꞈ miˬ haˆ maˆ ve, hpu ca g'a k'o miˇ yaˇ kaꞈ maˇ nyi-o le. Haꞈ shaˉ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaˇ chehˇ sha tuˬ taˇ k'oˆ le. Yaˇ geh kaꞈ maˇ neˇ-o. Awˬ lawn k'o, yawˇ hpu shi ca jaˇ ve pa taw leh, nyi ma a loˍ g'aꞈ a laˇ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve oˇ kaˬ lo, nyi ma a loˍ g'aꞈ a laˇ ve pa taw leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˉ maˇ heˆ taˇ k'oˆ le, နွေးထွေးမှု kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'aw chi awˬ e chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ jaˇ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ g'a ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ e ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa chi awˬ maˇ heˆ-aw le. Yehˬ k'a ve awˬ lonˉ ma k'oˆ ve chi maˇ heˆ cawˇ maˇ heˆ tehꞈ tehꞈ ve. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'awꞈ k'awꞈ nyi k'o, teˇ nyi g'aˇ ca gai ve k'oˆ loˬ le. G'aˇ gai ve k'oˆ k'o, awˬ pa chi awˬ sha naˬ ve k'oˆ k'o, tzuhˬ shaiˍ laˇ, htoꞈ ma shaiˍ laˇ le. Oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ dawˬ keu chehˇ ve, yawˇ awˬ pon yawˇ awˬ to ceh kaꞈ caˉ maˍ yeˇ k'oˆ ve chi awˬ le, maˇ haꞈ shaˉ g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ a haꞈ shaˉ tuˬ taˇ k'o, yawˇ awˬ to ceh kaꞈ maˇ haꞈ shaˉ g'a-oˬ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o le, caˉ maˍ yeˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ e chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'awꞈ chi paˆ ve hk'aw lo le, awˬ g'aw laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ tuˬ cawˬ sheˍ laˇ. Ngaˬ hui maˇ heˆ-aw le, chaw chi teˇ g'uiˬ heˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ k'oˆ ve awˬ pa maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ ပညာရေး awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ maˇ k'oˆ, cawˇ yehˬ ca aiˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ pa maˇ cawˬ k'o, liꞈ hiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa maˇ cawˬ k'o shu k'oˆ guiˇ ve, mehˇchawˇma yaˇ k'oˆ laˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, nyi ma maˇ sha naˉ le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa k'oˆ lehˬ, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui sheˍ le, ngaˬ hui k'oˆ k'ai ve awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ceh tiˉ k'oˆ k'ai cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui စီးပွားရေး paˇ awˬ kaꞈ ပညာရေး paˇ kaꞈ hui chehˇ le, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ leh le, k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ hui ကျန်းမာရေး k'oˆ tuˬ shaw laˇ maˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui 15 မိနစ် gaˬ k'o, jehˇ cawˇ le hk'a k'o, ngaˬ hui awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ k'ai စီးပွားရေး teˇ maˬ, စီးပွားရေး teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le. စီးပွားရေး awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o naˉ le, awˬ pa lehˬ အဓိက naˉ ne le, အဓိက awˬ e kaꞈ maˇ ca puiˉ tuˬ maˇ heˆ naˉ hk'e kaꞈ, awˬ pa lehˬ အဓိက yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hk'oˆ kaꞈ g'a k'oˆ k'o, nawˬ oˇ ve htaꞈ k'oˆ le, awˬ pa awˬ e taˍ shiˍ taˍ te tawˆ la ve oˇ yaˇ miˇ k'o kaꞈ naˉ le, awˬ pa ceh te leh naˉ, awˬ pa ceh te leh haꞈ shaˉ leh naˉ ne le, awˬ pa cawˬ leh naˉ, oˇ ve ceh te leh awˬ pa awˬ nyi k'oˆ leh tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, awˬ pa lehˬ naˉ ne စီးပွားရေး paˇ awˬ naˉ ne, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'a leh အဓိက hpehꞈ, အဓိက hpehꞈ naˉ ne, hk'e te leh awˬ e teˇ g'aˇ hk'a leh miˬ hkoˍ ve k'oˆ kaꞈ cawˇ ve yoˬ le. Miˬ hkoˍ naˉ အဓိက tiˉ k'o maˇ heˆ naˉ ne, yawˇ hui hk'a leh hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ awˬ le. Yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a hk'aw nyi a nyi le. Awˬ hpawˇ awˬ hpfuhˇ caˇ ve awˬ yoˬ le. Hpfuhˇ caˇ hpfuhˇ caˇ k'oˆ kaꞈ awˬ e geh maˇ gaˬ la le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a uˉ peunˍ k'ai g'a tuˬ le, sheh k'ai g'a tuˬ le, awˬ chiˇ awˬ paˆ chi awˬ hk'e hk'aˬ g'a ca vuiˬ tuˬ le. Awˬ e teˇ hpaˍ chi beuꞈ ve awˬ e teˇ hpaˍ shaˉ leuˉ leh haˍ jaˇ le. Awˬ hpawˇ teˇ g'uiˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ pa teˇ g'uiˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh le haˍ jaˇ ve yoˬ le. Caˇ g'a ve pehꞈ shaˍ awˬ e geh maˇ gaˬ le. Awˬ e geh maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yuˬ leh awˬ chiˇ awˬ g'a te te leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hu tawˆ tuˬ le le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ hk'e te ca piˇ tuˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ haˍ jaˇ oˬ ve yoˬ le awˬ e teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ hpiˆ dawˇ ve awˬ hk'aw lo a shu hk'awˇ nawˬ စီးပွားရေး a shu hk'awˇ nawˬ htaꞈ maˇ te cawˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh dawˇ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ e teˇ hpaˍ te g'a ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a chi awˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a hk'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ စီးပွားရေး k'oˆ leh chi နံပါတ်တစ် le, awˬ pa teˇ hpaˍ နံပါတ်နှစ် ceh hpehꞈ ve yoˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ ca cawˇ le, tcuhˉ kaꞈ maˇ ca cawˇ tehꞈ tehꞈ ve. Aˬ ma te leh le k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ hpu ca ve awˬ chi leh awˬ e geh maˇ gaˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ e teˇ hpaˍ chi mehˆ hpfuhˇ nyi puiˉ jaˇ mehˍ le. Yawˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ hpu ca leh maˇ g'a hk'oꞈ e piˇ a nyi, g'awˬ htawˇ g'awˬ dawˆ ca g'awˬ ca loˍ leh vaꞈ gu g'awˬ te ve leh, hk'e k'o hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e ve dehˬ maˇ hkanˍ g'a naˉ le. Yaꞈ sheh yawˇ k'oˆ k'ai ve, awˬ pa teˇ hpaˍ hk'e leh hpu ca g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ maˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ k'o hk'e leh, awˬ pa maˇ caˉ daꞈ chi ve awˬ hk'e leh a shu aꞈ cha ve le k'oˆ k'o, awˬ e a teˇ hpaˍ cha ve le. A ma te le, yawˇ ve မေတ္တာ အချစ် teˇ hk'a biˇ hk'a lehˬ maˇ piˇ g'a ve a pa taw leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh g'aꞈ ca ve chi maˇ hpiˆ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e k'o hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ dawˇ nyi ve, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˉ neˬ le, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh hpu loꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh hpu ca kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'o ca k'oˆ puiˉ jaˇ k'o le. A sheh yawˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpu ca ve k'o, ca toˇ chehˇ ve awˬ pa mehˆ hpfuhˇ a nyi piˇ a nyi a cawˇ nehˆ leh a, cawˇ nehˆ jaˇ, g'aw caˇ g'aw lehˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Miˇ yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi co e k'awꞈ nyi a nyi a ma chi awˬ maˇ awˬ hpu ca chehˇ ve le. Yaˇ miˇ ma ngaˬ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ le, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ ve awˬ co e 21 g'aˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ teˇ htaiˍ peuˬ k'o hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ hk'e g'a te ca ve, teˇ lo peuˬ teˇ lo maˍ keu laˇ ve le. Maˍ laˇ ve k'o, a meuˇ k'aw ceh te maˍ laˇ maˇ heˆ, uˉ nuˬ nehˆ hk'aw hk'a gaˬ dawˆ keu laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ law k'o, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'o kaꞈ le, hpu shi hk'aˬ hk'e g'a te ca ve, tawˇ hpaˇ yaꞈ nyi ve awˬ co e hk'aw ceh k'awꞈ nyi a nyi le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o chehˇ a leh caˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi le. Yaˇ miˇ ma k'o a ma k'awꞈ te chehˇ le, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ yoˬ law k'o le. Tcuh taˇ k'o mawˇ gaˆ tawˇ a, shu geh g'aˇ ga lehˬ e a le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ maˇ jehˇ naˉ le awˬ e chi a, gawehˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui chi a, yehˬ hawˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ te laˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'e ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teh laˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e liˇ ve စီးပွားရေး g'a te puiˉ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ uˉ nuˬ nehˆ hk'aw dawˇ keu laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui hpu shi ca kuiˬ hpawˇ k'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh le, ca puiˉ jaˇ ca cheuˬ jaˇ ve chi a, awˬ pa maˇ heˆ mehˍ yaˇ teˇ g'aˇ, awˬ e mehˍ awˬ e hk'a tawˇ taˍ le. Chi teˇ co e yaˇ miˇ ma hpu ca ve k'oˆ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve yehˬ k'a taˇ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ hui ceˇ caˬ hk'aw cawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ nyi nyi, yaˇ miˇ ma uˉ saoˍ leh hpu ca chehˇ ve yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ yehˬ k'a cawˬ le. Aˬ myaˇ paiˇ leh awˬ pa teˇ g'uiˬ uˉ saoˍ leh hpu ca chehˇ ve ceh maˇ heˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'a leh awˬ pa lehˬ, စီးပွားရေး k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te le, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ kaꞈ nyi piˇ a nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ဥပမာ awˬ e teˇ g'uiˬ awˬ chiˇ vuiˬ caˇ ve k'awꞈ k'oˆ leh, awˬ chiˇ vuiˬ caˇ ve, g'aˇ awˬ chiˇ vuiˬ caˇ ve oˇ ve chi awˬ hk'a leh hpu awˬ hk'a leh awˬ pa geh g'a ve yoˬ le. Awˬ pa geh hk'aˬ hk'e k'oˆ leh k'o, Lawˇ pfuhˍ hpu maˇ cawˬ mehˍ, shawˉ awˬ chiˇ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ, awˬ pa chi awˬ g'a piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, စီးပွားရေး paˇ awˬ g'a k'oˆ k'ai k'o leh, awˬ pa lehˬ naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ cawˇ sheˍ a. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ hpu baꞈ ca e laˇ awˬ k'oˆ kaꞈ le, a shu yawˇ miˇ ma aꞈ piˇ a k'o, chi teˇ hkawꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ daꞈ, aˬ ma kaꞈ hk'aˆ ve tiˉ k'ai k'o, g'uˇ caˉ te k'aꞈ ve a nehˉ ngaˇ hinˉ gaˬ la yoˬ. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, yawˇ caˇ ve awˬ hk'aˬ ma ma kaꞈ maˇ heˆ hk'e te, yaˇ cuˇ yehˬ hpu keu a, oˇ chaw k'ai, oˇ k'ai naˍ manˇ hpu keu a k'o, shawˉ pawˍ pehˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Oˇ hk'e te a laˇ k'o, awˬ e teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ ca ca laˇ maˇ heˆ leh, chi hk'e le, uˇ hpaꞈ mvuhˇ neh teˇ g'uiˬ aˉ hk'aw ti leh, a shu yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi a laˇ k'oˆ ve g'a dawˇ nyi ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ k'ai ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, hpu maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'awˇ hpaꞈ mawˬ na ti leh, yaˇ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve k'oˆ ve. Chi ve chi ngaˬ teˇ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ e teˇ g'uiˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ te maˇ g'a mehˍ. Hko ko ve kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te maˇ g'a tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Yawˇ hui chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ ceuˬ te k'oˆ k'o, lo faˍ chi ve ti caˇ gaˇ leh hko tcuhˉ ku laˇ neˬ k'oˆ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh uˉ saoˍ leh g'a ko piˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e leh g'aw caˇ g'aw hpaˍ mvuhˇ naw teˇ g'uiˬ hawˇ g'a leh g'a taˍ ve hpu chi awˬ hk'e leh, awˬ pa teˇ hpaˍ ca ve hpu yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ ca ve hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ hpu ca ceuˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ ma te g'uˇ caˇ te ve le k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ စီးပွားရေး awˬ hk'aw lo maˇ cheuˬ leh yawˆ jaˇ leh awˬ e teˇ hpaˍ g'uˇ caˇ g'a te ve le. Awˬ tehˬ leh yawˇ hui cheuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ e teˇ hpaˍ chi g'uˇ caˇ g'a te tuˬ tiˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Hk'a dehꞈ aˉ hk'aw chehˇ a leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e hpu shi ca hk'a daꞈ a laˇ k'o chi awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e jawˇmawˇ ma hk'a shuˉ g'a te chehˇ ve ce k'o le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpu shi ca hk'a maˇ daꞈ maˇ cheuˬ yawˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ e teˇ hpaˍ a shu awˬ hk'awˇ nawˬ g'a hpeˆ dawˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi beuꞈ awˬ co awˬ yanˇ chi htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ a yiˉ shaˍ leh uiˍ ve yoˬ le. Htaꞈ ma pa taw leh le k'o, awˬ e teˇ g'aˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Mawˇ teˇ vuiˬ fuiˉ laˇ tuˬ awˬ pa chi awˬ hpu ca laˇ k'oˆ kaꞈ, hk'a biˇ hk'a lawˬ ca laˇ maˇ g'a. Awˬ e chi awˬ hk'e chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi a nyi hpu maˇ lawˬ a laˇ k'o, awˬ e chi awˬ g'a chiˇ g'a ngaˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a cuˇ yiˍ g'a ca piˇ ve. Htaꞈ ma pa taw g'a chiˇ g'a ngaˬ ve le, awˬ pa yawˆ leh yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ pa hpu hk'a dehꞈ maˇ ca ve htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ chi htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ leuˉ leh cheuˬ ve yoˬ le, awˬ pa teˇ hpaˍ kehˉ. Maˇ heˆ awˬ. Cawˇ saˍ laꞈ yaˇ daꞈ shehˉ k'oˆ ve chi awˬ cawˇ tiˉ k'o cawˇ ve yoˬ le. Awˬ e chi awˬ hk'e ca ve k'o kaꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ pa chi awˬ hk'e a ciˉ စီးပွားရေး awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, sheh htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ naˉ ne le. Oˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ awˬ hk'oˆ, oˇ ve awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e cheuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le awˬ pa maˇ cawˬ k'o awˬ hk'e teˇ chehˇ te maˇ le awˬ pa chi awˬ hk'e hpu shi ca ve hpawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve yoˬ le. Sheh awˬ nyi awˬ chawˬ kaꞈ lo chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ k'oˆ k'ai ve awˬ pa chi awˬ hk'e maˇ cheuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ pa chi awˬ hk'e cheuˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'e, awˬ pa chi ngaˬ hui video editing te ve laˇ maˇ heˆ leh, uˉ saoˍ leh hpu ca ve laˇ, awˬ pa chi uˉ saoˍ ve yoˬ le. Chaw awˬ pa lo chehˇ leh awˬ hk'e awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e le, awˬ pa yawˇ paˇ lo chehˇ leh a kuˬ kuˬ hpawnˬ laˬ hpehꞈ a nyi nehˆ naˉ ne awˬ g'aˇ piˇ leh te piˇ ve ceh le. Awˬ hkuiˉ awˬ lawˉ awˬ hkuiˉ peuˬ lo hpu ca paˍ chi awˬ hk'e awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo k'oˆ taˍ ve စကားပုံ teˇ maˬ cawˬ ve hk'e le yoˬ le, မောင်တထမ်းမယ် သရွက် k'oˆ ve hk'e le yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa chi awˬ hk'e စီးပွားရေး te ve hpu ca chehˇ k'o awˬ hk'e le sheh တစ်ထောင့်တစ်နေရာ leh chehˇ leh awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e le chehˇ leh awˬ hk'e hpu chi ve yawˇ awˬ hpawˇ aꞈ laˇ ve chi ve hpu chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le g'a te yehˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e le g'a chaweh taˍ cawˇ ve le, chaweh taˍ teˇ taˍ laˇ awˬ g'aˇ hteꞈ chaweh taˍ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui maˇ heˆ leh a shu yawˇ ve nyi ma pyawˬ tuˬ ceh tiˉ a caˇ gaˇ ve ceh caˇ, a shaˉ paˍ awˬ paw maˇ dawˇ nyi, a shaˉ awˬ se naˬ ngaˬ hui hpaꞈ nyi se naˬ ngaˬ hui teꞈ chehˇ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ leh ngaˬ hui မောင်တထမ်းမယ် သရွက် k'oˆ ve hk'e le le awˬ hpawˇ ca laˇ ve hpu shi, awˬ hpawˇ hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ kuiˬ chaw naˍ hpuˇ te leh cheˬ maˆ hk'a gaˬ caˆ leh ca laˇ ve chi ve a loˍ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e yehˬ shehˍ ma teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e le hk'a leh chaweh chaweh taˍ taˍ te leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e မောင်တထမ်းမယ် သရွက် k'oˆ ve hk'e le hk'a leh yehˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. K'oˆ tuˬ cawˬ sheˍ laˇ. Kehˬ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, awˬ nu teˇ maˬ cuˇ yiˍ ပညာရေး paˇ awˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ paˇ awˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ a shu တင်သွင်း tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kehˬ cuˇ yiˍ ca ve hpawˇ k'o kaꞈ le, awˬ pa chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ pa chi awˬ hk'e awˬ e aꞈ kehˉ leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ pa chi awˬ hk'e leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ pa ca laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi ve liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ tuˬ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui chi awˬ hk'e hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'e liꞈ henˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa chi ngaˬ hui htaꞈ ca laˇ ve chi ve aꞈ te leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e g'a henˇ k'ai ve yoˬ, g'a henˇ k'ai ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la k'o hk'aw htaˇ kaꞈ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui chi awˬ hk'e liꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh sheh maˍ laˇ ve le. Chi nehˇ htaꞈ k'o g'a k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ pa hui chi awˬ hk'e le hk'aw htaˇ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ maˇ na g'a k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui liꞈ maˇ g'a k'o kaꞈ awˬ hk'e awˬ e teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui htaꞈ deˇ ve le g'aˇ hteꞈ, nawˬ chi k'aˍ ve, nawˬ chi maˇ ceuˬ ve le g'a ca k'oˆ puiˉ a le. Awˬ e chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e maˇ heˆ le, awˬ pa chi teˇ g'aˇ chi hk'e le maˇ heˆ le, ngaˬ hui htaꞈ encourage hpehꞈ laˇ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. A yeˬ chi maˇ g'a kaꞈ taˇ hkiˉ, ngaˬ hui hk'a leh g'aw k'o awˬ hk'e ngaˬ hui g'a ve yoˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ca k'o kaꞈ le, awˬ pa chi awˬ hk'e awˬ e aꞈ kehˉ leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ e aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh k'oˆ leh chi taˍ laˉ taˍ ve naˉ neˬ le g'a k'oˆ k'o hk'e, uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ awˬ e aꞈ kehˉ leuˉ leh geh jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'o dawˇ nyi nyi sheˍ le. Chi teˇ hkui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ ca k'o kaꞈ, a loˍ suh k'o k'awˇ taˇ teˇ shiˍ taˇ maˇ awˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, bawehˆ g'a ve teˇ g'uiˬ nyi nyi k'o, awˬ e teˇ g'uiˬ ciˉ maˇ le. Hk'e te laˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a liꞈ maˍ yuˬ te laˇ k'o, awˬ pa awˬ nyi ma maˇ zuhˬ ve, htiˍ lo naˆ lo dawˆ lo k'ai te te. Awˬ e teˇ k'o hk'e maˇ heˆ le. Hk'a dehꞈ nyi ma zehꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ liꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ pa teˇ g'uiˬ, uˉ pa maˍ cuˇ yiˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ puiˉ law k'o lehˬ, nyi ma hk'a zehꞈ g'a taˍ ve awˬ e hk'e maˇ heˆ leh le. Hk'e te leh, awˬ pa teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le, yawˇ chi taˍ laˇ taˍ ve teˇ k'o yoˬ hk'e kaꞈ, yaˇ miˇ ma hk'e caweh kaꞈ, zuhˇ maˇ cawˬ ve naˉ neˬ le. Aˬ ma hk'aˬ hk'e te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hpu shi ca kuiˬ hpawˇ kaꞈ, teˇ hkui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ naˉ neˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ chi jaˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ aw mehˍ le. Awˬ e aꞈ kehˉ le awˬ pa lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ yaˇ miˇ ma lehˬ, yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ le cuˇ yiˍ a ciˉ cawˬ, leuˉ leh leuˉ leh cawˬ ve naˉ neˬ le. Yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ca dawˇ nyi a nyi maˇ k'oˆ, aˬ ma teˇ ceuˬ, uˉ pa maˍ k'oˆ k'o, zeˇ awˬ k'ai maˇ k'oˆ le, tcuh hk'aw awˬ k'ai k'o kaꞈ, yaˇ miˇ ma hk'e awˬ mawˇ vuiˬ tuˬ k'oˆ g'a, liꞈ k'oˉ chi teˇ, uˉ pa maˍ k'oˆ k'o, aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ vuiˬ a k'o naˉ vuiˬ k'o kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ k'oˆ k'o teˇ pawˆ teˇ shaiˍ k'awꞈ nyi, teˇ shaiˍ peuˬ teˇ shaiˍ le, aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ g'a tuˬ k'o, teˇ shawˉ shawˉ yoˬ le tcuh hk'aw k'ai kaꞈ. Hk'e maˇ heˆ awˬ pa k'o g'a dawˇ cheˆ a ve teˇ maˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ k'ai leh kaꞈ laꞈ haˉ oˇ hk'e le, aˬ ma teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ teˇ pawˆ teˇ dawˇ cheˆ leh yuˬ hk'awehꞈ laˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e te leh awˬ pa lehˬ a ciˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ leuˆ jaˇ ve maˇ heˆ le, awˬ pa teˇ hpaˍ k'aˍ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ pa taw leuˆ ve le. Tcuh hk'aw mawˇ hawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ hinˉ taˍ ve mawˇ k'o ngaˇ hinˉ hawˇ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ g'aw feuˉ naˇ yawˇ k'ai k'o hinˉ haiˬ kaꞈ g'a ve le. Awˬ pa teˇ hpaˍ k'o ngaˇ hinˉ k'o ngaˇ hinˉ caꞈ ve awˇ hinˉ sho ve le. Chi htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ chi awˬ e cheuˬ a le. Yaꞈ shu htaˇ shaꞈ ma teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ dawˆ puiˉ jaˇ ce, yaꞈ shawˉ shaꞈ lonˉ bon maˍ ve le. အဖေက ကျမ်း အမေက နန်းတော့ အမေ့ကို ချစ်တာပေါ့ ce. အဖေက ဆု အမေက ချစ်တော့ အမေ့ကို နမ်းချင်တာပေါ့ ce. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa chi awˬ hk'e shaˍ leuˉ leh dawˆ puiˉ a le. Dawˆ a laˇ k'o kaꞈ jaˇ mehˍ le. Maˇ heˆ laˇ, yoˬ le. Dawˆ a laˇ k'o kaꞈ jaˇ le. Awˬ e dawˆ ve chi awˬ hk'e mawꞈ k'aw ceh dawˆ ve le. Awˬ tehˬ maˇ dawˆ le. Yawˇ hui chi awˬ pa teˇ hpaˍ dawˆ k'o, awˬ tehˬ laꞈ sheh laˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, nawˬ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ 80 ရာခိုင်နှုန်း bawehˆ g'a ve chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e 20 ရာခိုင်နှုန်း ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ maˇ pa taw leh le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ e teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ k'o, co caˇ puiˉ ve, co caˇ laˇ ve, yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ceuˬ cheuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ g'a ve le awˬ e teˇ hpaˍ chi. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cheuˬ g'aˇ k'o chi awˬ hk'e, awˬ e htaꞈ ceh g'aˇ va le. Awˬ pa htaꞈ g'aˇ va k'o lehˬ, nawˬ lehˬ k'ai yoˬ le, taˇ taˍ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ k'o lehˬ, awˬ e lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ k'ai ve le, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'a leh liꞈ a ciˉ awˬ maˇ ve ce. Awˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ maˇ ve k'oˆ a ngaˬ lehˬ hkeh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve lehˬ a shu le, hawˉ hk'aˆ paˍ yoˬ le. K'awꞈ nyi nyi a suh teˇ shiˉ awˬ suhˍ yiˇ tawˆ htaˇ le, တစ်နိုင်ငံလုံး ve ပထမဆုရှင် lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ, chi htaꞈ pa taw awˬ pa hpehꞈ la tuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ ceuˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca kuiˬ hk'aˬ teˇ kaˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ g'aꞈ le ngaˬ pa chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve yoˬ. A ma te k'o, ngaˬ chi awˬ hk'aˬ lehˬ oˇ htaˇ teˇ chi taˇ henˇ htaˇ ngaˬ chi naˍ baꞈ teˇ teˇ hk'awꞈ ce ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ e chi awˬ hk'aˬ lehˬ taˇ henˇ loˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yaˇ coˇ caˇ gaˇ sheˍ ve awˬ, ngaˬ ca g'a ve hk'e le ca leh ga tuˬ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ pa chi ngaˬ htaꞈ ga laˇ leh ngaˬ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ leh teˇ chi taˇ awˬ k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw chi ve a nyi ve, chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa lehˬ ကျန်းမာရေး maˇ k'oˆ, ပညာရေး maˇ k'oˆ, စီးပွားရေး maˇ k'oˆ, awˬ pa lehˬ cheuˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh awˬ chawˇ paˍ shiˉ k'o k'ai ve le. Awˬ pa hk'aˬ ကြမ်းတမ်း jaˇ awˬ e awˬ hk'aˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ noˆ cho te leh oˇ hk'e le k'oˆ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e te nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ chi hk'e awˬ e awˬ hk'aˬ lehˬ k'oˆ maˍ ve awˬ hk'aˬ lehˬ, yaˇ paˍ-oˬ, chi hk'e taˇ te, chi hk'e maˇ heˆ ce k'o, chi hk'e k'oˆ ve aꞈ kehˉ awˬ pa chi hk'e taˇ te mehˍ, nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve hk'aˬ ve ciˉ kawˆ le le. A shu hkawˇ ciˉ na le. Aˉ hk'aw a shu aꞈ ciˉ kawˆ le, awˬ pa ciˉ kawˆ laˇ, awˬ e aꞈ ciˉ kawˆ laˇ, chi ve a nyi ve, chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa lehˬ ပညာရေး maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ kaˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa lehˬ naˍ baꞈ teˇ cheuˬ jaˇ ve, a yeˇ paˍ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ te ve le yaˇ le. Chi ve chi awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ စိတ်ဒဏ်ရာ g'a ve k'o, trauma g'a ve k'o chi aꞈ la ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ စိတ်ဓာတ်ကျရောဂါ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ deˇ leh le, awˬ e hk'a shuˉ nuˇ ehˍ te leh maˇ maˍ leh yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e htaꞈ maˇ te leh yaˇ nuˇ ehˍ maˇ maˍ puiˉ ve le. Yawˇ hui maˇ shiˍ, yawˇ hui cuˇ yiˍ awˬ e hk'a cawˬ maˇ cheuˬ ve a le. Awˬ e hk'a cawˬ yawˇ hui maˇ shiˍ ve awˬ ပညာရေး. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ စိတ်ဒဏ်ရာ g'a ve htaꞈ hk'e te k'o, yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ e le, a naˍ hpehꞈ nyi ma, a naˍ hpehꞈ e laˇ naˍ k'oˆ leh awˬ pa teˇ hpaˍ chi maˇ shiˍ, yawˇ hui liꞈ maˇ g'aw law, yawˇ hui awˬ e hk'a cawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ ca law, yawˇ hui maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ teˇ hpaˍ စိတ်ဒဏ်ရာ g'a ve chi ဒုစရိုက်မှု hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ ဒုစရိုက် hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve စစ်တပ် nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw g'a deˇ hkanˍ jaˇ leh, g'a dawˆ hkanˍ jaˇ leh, g'a deˇ hkanˍ jaˇ leh k'oˆ ve chi awˬ pa e nyi a g'a deˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ a shu a ciˉ deˇ puiˉ le, awˬ pa chi awˬ hk'e hehnˇ jaˇ mehˍ le deˇ a k'o. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ liꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ awˬ e hk'a shuˍ shuˍ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ e hk'a shuˍ shuˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh ပြဿနာ chi teˇ g'uiˬ chi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ leuˉ leh cheuˬ ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ ve cawˬ dawˇ leh a nawˬ hui chi ve heˍ ve mehˍ maˇ heˆ heˆ ve tcuhˉ kaꞈ maˇ cawˇ cawˇ ve. A ma te leh yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ကြမ်းတမ်း ve naˉ le, awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh noˆ choˬ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'e leh awˬ e teˇ hpaˍ chi yaˇ ve a loˍ a nyi ve naˉ le, yaˇ ve a loˍ a nyi ve, yaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh chi hk'e le te gaˇ law k'oˆ k'o, te tcuh piˇ a ve. Chi ve a ma te leh yaˇ haꞈ ve maˇ heˆ awˬ, yaˇ luˬ tuˬ te chehˇ ve le. Yawˇ chi awˬ hk'e leh maˇ shiˍ puiˉ mehˍ. Yaˇ awˬ k'o le hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te tcuh ve. Chi ve awˬ daꞈ hpawˇ maˇ heˆ naˉ le, yaˇ lo luˬ tuˬ te chehˇ ve. Awˬ pa teˇ hpaˍ k'o hk'e chi hk'e maˇ heˆ, yawˇ hui yaˇ luˬ ve a yawˇ hui chi awˬ hkiˉ jaˇ mehˍ. A ma pa taw leh chi ve awˬ hk'e leh yaˇ awˬ hk'oˆ haꞈ jaˇ ve a pa taw leh naˉ le. Yaˇ awˬ hk'oˆ haꞈ jaˇ ve a pa taw leh yawˇ hui chi awˬ hk'e leh yaˇ naˉ nehˬ le, yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ co e ma luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ shaˍ naˍ ve lehˬ hkeh sheˍ dawˇ leh yawˇ chi awˬ dawˇ nyi ve a pa taw leh dawˆ cawˇ kuiˬ k'o, tcuhˉ cehˇ dawˆ heuˆ ve yoˬ naˉ le. Peuˬ k'o hk'e leh yawˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve le. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bawehˆ g'a ve chi awˬ hk'e leh awˬ e teˇ hpaˍ maˇ jaˇ k'oˆ ve naˉ le. Bawehˆ g'a ve aꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui ve bawehˆ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, teˇ ceuˬ na nyi laˇ gaˇ ve awˬ bawehˆ chi teˇ g'uiˬ chi ve awˬ hk'e leh, caˇ caˇ hpehꞈ ve laˇ, yaˇ caˇ caˇ piˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e leh bawehˆ chi, bawehˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh maˇ caˇ caˇ hpehꞈ. Yaˇ bawehˆ chi ve yawˇ g'a ve a pa taw leh yaˇ maˇ piˇ g'a. Awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui cawˇ yehˬ hk'aw maˍ laˇ ve maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ceh yawˇ hui chi hk'e leh shiˍ ve naˉ le, maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ceh g'a ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh cawˇ yehˬ hk'aw maˇ coˇ caˇ gaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ gehˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e a pa taw leh yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui hk'aˬ hk'e le te g'a k'o, luˬ k'ai shehˆ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh shiˍ ve htaꞈ pa taw leh maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˇ sheˍ na. Kehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve paˉ le. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve paˉ-oˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ a shu te teˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ e hui lehˬ le, လူမှုရေး paˉ chaw liˇ vaˇ liˇ paˉ lo, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ paˉ lo tsuhˬ jaˇ k'oˆ ve a shu htaꞈ ngaˬ တင်သွင်း gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ le, nawˬ mawˬ taˍ ve hk'e le haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, haiˬ jaˇ ve yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ chi awˬ leuˉ k'o kaꞈ, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ paˇ yehˬ keu lo cawˬ ve yawˇ ve အိမ်နီးချင်း hui htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a lehˬ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui မိသားစု အကူအညီ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo laˇ, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ le, awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ chi shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hui geh k'ai leh le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ taˇ မိသားစု awˬ taˇ le, teˇ hkanˍ htaꞈ kaꞈ maˇ ngehˆ nya nya te leh le, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, neˇ neˇ chaˇ chaˇ te ve awˬ hk'aw lo, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw geh lo le, ca lawˬ ca chi puiˉ ve yoˬ. Chi lehˬ awˬ e hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo te ve, hk'aˬ hk'e caw caw haꞈ pehnˇ ve uiˍ ve le htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le le, ngaˬ hui awˬ e hui lehˬ le, chaw liˇ vaˇ liˇ paˉ, chaw liˇ vaˇ liˇ paˉ htawˇ maˇ k'oˆ le, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve pawˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, tsuhˬ jaˇ ve chaw hui htaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ pa leh awˬ e htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pa hui lehˬ le, suhˍ maˇ cawˬ ve hk'e le te leh hk'e le, hk'aˆ tiˍ tiˍ ceh chehˇ a ve maˇ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ le, yaˇ miˇ k'ai hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ tsuhˬ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ nyi ma kaꞈ zuhˬ jaˇ ve hk'aw lo, a shu hk'aˬ ve ပတ်ဝန်းကျင် maˇ suh, a shu leh kaꞈ maˇ, oˇ ve, a shu teˇ g'aˇ leh kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui lehˬ hk'aˬ hk'e caw caw maˇ daꞈ ve chaw k'oˆ kaꞈ, awˬ e hui lehˬ hk'a lehˬ te leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ taˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ ga piˇ g'a ve, hk'a lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ e awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve hpawˇ lo g'a k'oˆ ve k'o le, ngaˬ hui awˬ e hui lehˬ awˬ pa hui aꞈ kehˉ shaˍ leuˉ leh tsuhˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ maˇ cawˇ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, အိမ်နီးချင်း teˇ g'aˇ ma teˇ g'aˇ leh kaꞈ awˬ pa leh maˇ cawˇ daꞈ laˇ, awˬ pa leh kaꞈ cawˇ daꞈ g'a ve yoˬ le. Yawˇ k'oˆ hk'e le, loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ca chiˇ ca ngaˬ e ve, chi ve awˬ pa maˇ te g'a laˇ, awˬ pa lehˬ shaˍ leuˉ te g'a ve yoˬ le, awˬ e aꞈ kehˉ. Aˬ ma te leh k'o, yawˇ chi awˬ hk'a leh hpu ca paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi awˬ chawˇ awˬ paˆ peˬ jaˇ le. Peuˬ k'o, yawˇ chi yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ hpu ca ve k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve. Peuˬ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ yawˇ k'oˆ hk'e le, a sheh awˬ nyi paˍ k'oˆ hk'e le, yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ca chiˇ ca ngaˬ ve k'o, k'oˆ ve lehˬ awˬ pa kaꞈ te g'a ve yoˬ le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ e lehˬ aˬ myaˇ paˇ lehˬ aˉ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ pa lehˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai ve, a shu teˇ g'aˇ g'aꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh kanˉ te ve, oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa lehˬ လူမှုရေး hpawˇ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa lehˬ awˬ e aꞈ kehˉ a yeˇ paˍ leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ e aꞈ maˇ ca g'aˇ le, nawˬ hui teˇ hpaˍ. Awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e teˇ hk'aˆ ma lonˉ a yawˇ shiˍ daꞈ ve le. Nawˬ hk'aˬ ve teˇ kaꞈ k'ai kaꞈ, awˬ maˇ caˇ ve yehˬ k'o maˇ cawˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ. Hk'aˬ hk'e caw caw ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ puiˉ le k'oˆ k'o, mvuhˇ shawˉ tu la leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ taˍ te chehˇ ve le, awˬ e teˇ hpaˍ. Nawˬ hui k'oˆ puiˉ a, awˬ chi awˬ te chehˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ chehˇ leh awˬ maˇ caˇ k'oˆ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ maˇ caˇ ve maˇ heˆ mehˍ le, awˬ g'aꞈ hk'aˬ htaˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a caˇ chehˇ a le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ puiˉ jaˇ le, awˬ chawˇ pehˇ jaˇ. Awˬ e teˇ hpaˍ, nawˬ ve hk'aˆ hk'aw ceh teˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ viˇ ma lonˉ kaꞈ shiˍ peuˬ la ve awˬ e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Kehˬ hk'e taˍ pa taw leh, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ, tawˇ pehˇ jaˇ k'oˆ leh maˇ k'oˆ gaˇ le. Tawˇ yaw puiˉ jaˇ ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ. Tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, chi teˇ lawˇ gaˬ k'o lehˬ awˬ e a lehˬ maˇ ca g'aˇ law mehˍ le. Awˬ e teˇ hpaˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ hpu maˇ ca g'a-o k'oˆ kaꞈ, ca chiˇ ca ngaˬ ve chi awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ te laˇ-o k'o maˇ te mehˍ. Yawˇ hk'a shuˍ awˬ hpawˇ te g'a-o k'oˆ ve chi awˬ hk'e mawꞈ k'aw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ leh toˆ e gaˬ k'o chi awˬ hk'e, awˬ e teˇ hpaˍ ceh g'a te ve le. Mehˆ hpfuhˇ naˬ tuˬ ve awˬ lawn k'o chi awˬ hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ e a ceh tiˉ te tcuh peu ve law le. Ngaˬ hui nyi peuˬ a nyi sheˍ le, yoˬ le, awˬ tehˬ k'a yoˬ ve yoˬ chi lehˬ, awˬ e teˇ hpaˍ ceh g'a ca chiˇ g'a ca ngaˬ leh yehˬ k'a htaꞈ g'a hu ve yoˬ le. Chi htaꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'o, awˬ e teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ ve hk'aˬ hk'e taw cheuˬ ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ bon jaˇ. Awˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ le, awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh awˬ e hk'e le chiˇ ve ngaˬ ve g'a te g'a ve yoˬ le. Awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh g'a k'oˆ k'o, a ciˉ ciˉ maˍ naˆ uiˍ ve oˇ hk'e le cawˬ ve le teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e le naˉ neˬ yawˇ hui oˇ ve awˬ e awˬ hk'aw leh aˉ hk'aw yehˬ paˇ yehˬ kuiˬ oˇ hk'e le ceh naˉ neˬ, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh naˉ neˬ yawˇ hui oˇ ve naˉ neˬ communicate te g'a ve naˉ hk'e kaꞈ, awˬ pa awˬ hk'aw leh chi teˇ mvuhˇmiˬ oˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ k'ai k'o kaꞈ naˉ neˬ yawˇ hui awˬ hk'aw leh yawˇ hui yaˇ awˬ pon teˇ k'oˆ piˇ k'oˆ leh naˉ neˬ yaˇ htaꞈ မိတ်ဆက် leh yaˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi piˇ g'a leh naˉ neˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ hk'e te piˇ g'a ve yoˬ ce. Hk'e te leh awˬ pa awˬ hk'aw leh awˬ e aꞈ kehˉ naˉ neˬ chi hk'e le လူမှုရေး awˬ hk'aw lo cheuˬ ve naˉ neˬ cheuˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Maˇ ca heˆ le. Yawˇ awˬ pa caˉ daꞈ k'aw daꞈ cheuˬ k'o, a ma te ca chiˇ-oˬ le, shu geh le a yaꞈ taw leh le. Maˇ cheuˬ leh g'a chiˇ caˇ ve yoˬ le, a oˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cheuˬ leh le. Tawˇ pa teˇ maˬ, oˇ htaˇ k'o naˍ ma ngaˇ teˇ bawˆ hk'aˬ ma le. Sheh awˬ hiˉ chi teˇ hkui awˬ meuˍ hpaˇ chi ve awˬ ma k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ pa teˇ hpaˍ kanˉ cheuˬ ve le. Kanˉ cheuˬ pa taw chi ma ma g'a vuiˬ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Paw sha ve mvuhˇmiˬ g'a ngaˬ hui hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ-oˬ le teˇ hkui k'o le. Chi ve awˬ pa cheuˬ leh mehˍ le. Peuˬ aˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ e le caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o le, a ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a hpaˍ chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve chi a le. Awˬ pa maˇ cheuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ e hk'e le maˇ cheuˬ le. Chi teˇ hkui hk'e k'o yaꞈ shehˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ choˬ a laˇ ve k'awꞈ nyi a teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le. Yawˇ teˇ nyi hpu ca ve k'oˆ ve chi yawˇ naˍ maˇ keu tcuhˉ lawˬ-e kaꞈ maˇ g'a-o ve le. Awˬ lawn k'o chi awˬ pa cheuˬ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, paw liꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, sha hteˇ teˇ g'uiˬ chehˇ ve lawˇ paˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve le. Chi hk'e le ve, venˇ teˇ venˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ e awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi a ma kaꞈ chi le, hk'awꞈ k'ai laˬ gaˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo k'ai g'a ve, caˉ daꞈ laˇ ve, liꞈ henˇ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'a dehꞈ nyi a nyi le, awˬ e chi awˬ liꞈ henˇ ve chi awˬ lawˉ peu caˉ daꞈ laˇ ve le. Chi lehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ cheuˬ jaˇ ve awˬ e htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa chi awˬ sho paˇ kaꞈ maˇ neˇ le, teˇ law k'o chaw yaꞈ taw ve naˍ maˇ shoˍ le. Yaꞈ taw puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ e teˇ hpaˍ chi yaꞈ shehˉ k'oˆ hk'e le, hk'aˆ lawˬ shawˆ caˍ ve kaꞈ awˬ e yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ cheuˬ ve kaꞈ awˬ e yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ k'oˆ le le, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ le, naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hpawˇ lo maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve lehˬ awˬ e yoˬ. Maˇ heˆ, yoˬ tiˉ k'o yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le awˬ e chi awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ hpawˇ a ma le k'o, yaꞈ shehˉ htaˇ awˬ e chi awˬ piˇ ciˉ piˇ ciˉ piˇ ciˉ piˇ ciˉ k'oˆ puiˉ ve le. G'a k'oˆ k'o hk'e mawꞈ k'aw peh ve naˉ neˬ le. Yawˇ shiˍ daꞈ ve chaw yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ ma shiˍ daꞈ a ma k'o ma a teˇ tawˆ hpawnˬ naˉ neˬ g'a k'oˆ k'o, ha chi teˇ g'aˇ a ma hpehꞈ ve ceˇ le, oˇ teˇ g'aˇ a ma hpehꞈ ceˇ, ha oˇ teˇ g'aˇ daꞈ la law, chi teˇ g'aˇ maˇ daꞈ la law, oˇ hk'e le saˍ gaˇ pyawˇ hpawnˬ ceh naˉ neˬ le. Oˇ hk'e le hpu ca hpawˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ pa k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ awˬ pa chi awˬ hk'e communication cheuˬ jaˇ leh, shu htaꞈ shu teˇ g'aˇ le le a shiˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ e leh ca k'ai k'o awˬ hk'e g'a meuꞈ jehˇ la kaꞈ cawˬ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ pa leh ca k'ai k'o a ma te le, maˇ g'a meuꞈ jehˇ taˍ le. A ma te le awˬ pa k'oˆ ve chaw shiˍ ve chaw kaꞈ peh jaˇ le. Yaꞈ shehˉ awˬ na k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ပညာရေး၊ စီးပွားရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ လူမှုရေး hk'a peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi k'o le, awˬ pa chi awˬ naˍ baꞈ teˇ teˇ hk'aˇ chehˇ a ve le. Awˬ e aꞈ kehˉ awˬ pa chi, chi htaꞈ pa taw leh awˬ e aꞈ kehˉ awˬ pa chi awˬ hk'e leuˉ leh a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Cawˬ sheˍ laˇ. Cawˬ sheˍ laˇ, 2 မိနစ်, 3 မိနစ်. Saˍ laꞈ ma k'oˆ k'ai ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi hk'e lehˬ ngaˬ hui 21 yaˍ suˆ gaˬ ve yoˬ. 21 yaˍ suˆ k'oˆ ve ngaˬ hui oˇ a sho-eˬ htaˇ hk'a le yaˇ miˇ k'ai hui lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ hui aꞈ ceh miˬ hkoˍ leh yawˇ hui lehˬ, chi hk'e le hawˉ hk'aˆ paˍ ve ca caˍ laˇ ve aꞈ ceh caˇ leh chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ le. Chi teˇ ceuˬ yaˇ miˇ k'ai hui lehˬ cheuˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'oˆ ve k'o le, အမေစု aꞈ ceh nyi sheˍ le. အမေစု lehˬ, aˬ moˍ ca hpeh la teˇ k'awꞈ jaˇ mehˍ. Aˬ miˍ suhˉ leh le ngaˬ hui oˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve paˉ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ htaꞈ kaꞈ le, ကမ္ဘာ့အသီးသီး ကမ္ဘာ့အသီးသီး ကမ္ဘာ့ ကမ္ဘာ့အလယ်ဗဟို lo le ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ htaꞈ shu ehˉ shiˍ g'a shiˍ taˉ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui aˬ miˍ suhˉ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ lo htawˇ le, liꞈ cheuˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ awˬ pon le, ပညာရေးအခွင့်အလမ်း maˇ chaweh kaꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve hpawˇ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ suhˉ tiˉ maˇ heˆ le, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui England jawˇmawˇ ma lonˉ le, Queen Elizabeth htaꞈ nyi sheˍ le. Yawˇ lehˬ le, yawˇ yaˇ miˇ k'ehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ, yaˇ miˇ k'ehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ le yawˇ lehˬ, caˉ daꞈ oˇ ve yaˇ miˇ k'ehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ yawˇ lehˬ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve hpawˇ lo cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve England mvuhˇ miˬ lehˬ le chi g'oꞈ k'o le, ကမ္ဘာ awˬ hk'oˆ lo le, naˍ baꞈ teˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o kaꞈ, peuˬ k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ k'ehꞈ hui saˍ laꞈ ma hui lehˬ le, yaˇ miˇ k'ehꞈ hui ve โลกในเส้นทาง le, a ciˉ taˇ taꞈ i laˇ yaˇ miˇ k'ehꞈ hui lehˬ chi hk'e te gaˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui စာရင်း oˇ ve ngaˬ hui ကမ္ဘာ့စစ်တမ်း htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui single mother lehˬ le, 101,000 hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi 101,000 single mother hk'a peu-eˬ lehˬ le, awˬ pa ve, awˬ pa ve အလုပ် htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ te leh yawˇ hk'aˇ nawˬ အသက်မွေးဝမ်းကြောင်း ပြု ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ စီးပွားရေး maˇ k'oˆ, ကျန်းမာရေး hpawˇ maˇ k'oˆ, လူမှုရေး hpawˇ maˇ k'oˆ, ပညာရေး hpawˇ maˇ k'oˆ hk'a lehˬ aˬ htaˇ awˬ pehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve hpawˇ lehˬ le hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ e hk'e taw awˬ pa lehˬ te maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Yawˇ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ maˇ dawˇ. Tcuhˉ kaꞈ maˇ dawˇ. Aˬ ma te leh yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh single mother k'oˆ ve naˉ le, single mother chi awˬ hk'aw leh yaˇ a shaˉ g'a ve k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve chi aˬ ma pa taw leh nawˬ hui shiˍ leh, single mother te chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh paw sha ve chaw maˇ mawˬ sheˍ leh yawˇ hui single mother te chehˇ ve, paw sha ve chaw mawˬ a nyi, heuˆ k'ai ve yaˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ aˉ ca nyi-o ve awˬ e teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ, chi g'a k'oˆ k'o hk'e leh pawˇ caˍ pyuˬ hkeˬ hui hk'e naˉ le, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh awˬ hpu cawˬ ve chaw k'o, yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ heuˆ k'ai ve naˉ le. Oˇ hk'e le ve aꞈ pa taw leh single mother k'oˆ kaꞈ hk'e leh daꞈ ve awˬ maˇ heˆ awˬ le, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh paw liꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve aꞈ pa taw leh, peuˬ k'o hk'e leh k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve, awˬ e chi awˬ hk'aw leh mvuhˇ shawˉ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'aw leh aˬ ma te leh k'ai ve le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ lawn ca na-e ve naˉ le, sha taˇ ca na-e ve, chi teˇ g'aˇ awˬ lawn aˬ ma sha taˇ kaˇ le, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpawˆ ve, awˬ pa chi hk'e le ve, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ e chi hk'aˬ teˇ yanˇ k'ai kaꞈ awˬ maˇ meuꞈ suhˍ k'oˆ ve, hk'e k'o hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw ceh k'o ngaˬ hui kaꞈ yehˬ cawˬ ve awˬ naˉ le, ngaˬ hui kaꞈ yehˬ cawˬ ve awˬ, awˬ meuꞈ suhˍ tuˬ loˍ laˇ naˉ le, shu mvuhˇ miˬ awˬ k'ai ve maˇ heˆ k'o, shu mvuhˇ miˬ awˬ k'ai k'o chi awˬ e chi le teꞈ chiˉ maˇ shiˍ mehˍ, mvuhˇ chu mvuhˇ nuˬ te chehˇ a ve, awˬ pa ceh tiˉ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve te ve, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ te ve naˉ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ g'a k'oˆ k'o hk'e leh, oˇ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ taˍ leh, Liꞈ hpu piˍ htaˇ taˍ leh Liꞈ hpu suhˉ hk'a gaˬ naˉ le, awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve le, awˬ pa lonˉ ceh tiˉ cawˬ ve. Taˍ hpaˍ htaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ liˇ taˍ hpaˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ pa chi awˬ hk'aw leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ cheuˬ jaˇ naˉ le. Yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ leh maˇ cawˬ naˉ le, awˬ pa teˇ hpaˍ ceh, hawˉ hk'a paˍ teˇ hpaˍ ceh, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ co-e k'awꞈ nyi a ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh cheuˬ jaˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le k'oˆ gaˇ le. Yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai ve single mother le, single mother chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ le, teˇ awˬ leh teˇ awˬ ciˉ maˇ caˉ daꞈ hehˉ le. Htaꞈ ma pa taw leh single mother hpehꞈ ve le. Awˬ pa teˇ hpaˍ yawˆ jaˇ leh yoˬ-ehˍ, baˬ leh yoˬ-ehˍ, single mother hpehꞈ ve chi awˬ pa teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh yoˬ-ehˍ le. Nyiˇ law teˇ law hk'e, awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'aw lawˉ hpanˍ ve, Aˍdanˍ k'aw lawˉ hpanˍ ve k'oˆ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ k'aw lawˉ hpanˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ heˆ a ve leh le. Kehˬ hk'e te k'o, htaꞈ ma pa taw leh Eˇvaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve le. G'uiˬsha chi a yeˇ maˇ uiˍ maˇ loˍ k'o maˇ hpanˍ-e. Yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve a yeˇ maˇ uiˍ k'oˆ leh, chi teˇ g'aˇ tiˉ k'o huˉ yeˬ maˇ g'a. Yawˇ htaꞈ ပဲ့ကိုင်ရှင် k'oˆ ve loˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh Eˇvaꞈ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chi ve k'awꞈ cheꞈ paˆ ve hkawˇ naˉ, chi teˇ hkui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ k'o, yehˬ k'a teˇ yehˬ hk'a hk'awꞈ nyi a nyi nawˬ hui ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ k'o, awˬ pa k'oˆ leh maˇ ca k'oˆ mehˍ le. Awˬ e aꞈ k'aw lawˉ k'oˆ ve le. Chi lehˬ chi aꞈ ceh nyi k'aꞈ le. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ e lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ heˆ aw, maˇ heˆ aw le. Yaꞈ htaˇ saˍ laꞈ yaˇ daꞈ shiˉ k'oˆ ve leh, single mother hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ pa chi yawˆ leh k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ tehˬ k'o maˇ heˆ aw le. Yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw le. Awˬ pa chi yehˬ k'a teˇ maˬ a nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ daꞈ leh heuˆ a ve teˇ tiˉ yoˬ le. A shu kaꞈ maˇ baˬ gaˇ le. A ma te le yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e hk'aw htaˇ kaꞈ nawˬ yawˆ ve, nawˬ k'aˍ ve, nawˬ hpu chi hk'e maˇ heˆ ceh g'a ve laˇ. Yaˇ miˇ ma k'oˆ shaˍ ve yoˬ a le. Awˬ hpawˇ hpu g'a laˇ k'o, k'ehˉ te maˍ puiˉ jaˇ, awˬ hpawˇ maˇ g'a laˇ chi hk'e te maˍ puiˉ jaˇ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le, oˇ hk'e le ve naˉ ne le. Oˇ hk'e te laˇ hk'aw htaˇ kaꞈ awˬ miˇ ma chi, awˬ hpawˇ chi aꞈ deˇ chehˇ, hk'aw htaˇ kaꞈ na k'aˍ chehˇ na tiˇ chehˇ k'o awˬ hk'e, awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e နွေးထွေးမှု kaꞈ maˇ g'a, ကြင်နာမှု kaꞈ maˇ g'a. Oˇ hk'e le te laˇ k'o naˉ ne le, hawˉ hk'aˆ paˍ chi maw maw laˇ k'o စိတ်ကုန် laˇ ve naˉ ne le, စိတ်ကုန် laˇ k'o, a shu kaꞈ chi hk'e le, a shu yawˇ ဘဝ success, oˇ ve successful maˇ hpehꞈ k'o awˬ hk'e baˬ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e baˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ naˍ baˆ nyiˇ lo a ma k'o chi hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ pa chi awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ nyi ve hk'a shuˍ shuˍ le. Awˬ co awˬ caꞈ chi awˬ hk'e awˬ pa tiˉ cawˬ ve le, ဝိညာဉ်ရေးရာ ဖခင် ceh tiˉ cawˬ mawˬ le. ဝိညာဉ်ရေးရာ မိခင် k'oˆ ve awˬ chi awˬ hk'e tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ pa chi awˬ hk'e yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw အိမ်ထောင်ဦးစီး hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ naˉ ne. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ to hpawˇ maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ le. Peuˬ k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ nyiˇ moˍ, hawˉ hk'aˆ teˇ moˍ, yaˇ miˇ teˇ moˍ te le le ngaˬ hui tawˇ g'awˬ eˍ daꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo le teˇ hkui chehˇ kuiˬ k'awꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui daiˬ nyiˇ g'aˇ le, yawˇ nyiˇ g'aˇ a maˆ bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ le yawˇ hui teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ k'oˆ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ le ngaˬ hui daiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui a maꞈ pawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui saˍ laꞈ caˍ nuˇ le liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve kanˉ te tuˬ yaꞈ k'aw chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ chaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Ngaˬ k'ai ve hkui haiˬ Awˬ pa, ngaˬ chaꞈ nawˬ a ciˉ haꞈ shaˉ laˇ. Teˇ nyi le ngaˬ bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ha kuiˬ htaꞈ hk'a g'a ciˇ laˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ sha ciˇ laˇ. Awˬ leh hk'a gaˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, ngaˬ chaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ chaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. Teˇ nyi le ngaˬ bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ha kuiˬ htaꞈ hk'a g'a ciˇ laˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ sha ciˇ laˇ. Awˬ leh hk'a gaˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, ngaˬ chaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ chaꞈ yuˬ yehˇ laˇ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ le. K'oˆ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, yawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ leh, aˬ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e awˬ lawn kaꞈ loꞈ la law k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ chi tawˇ g'awˬ daꞈ ve hk'e na meh le. Tawˇ yaw eˍ daꞈ ve, tawˇ g'awˬ hkehˇ daꞈ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ dawˇ ve le, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o awˬ pa ve g'aˇ uiˍ kuiˬ aꞈ k'oˆ k'ai k'o daꞈ. Yaˇ miˇ ma k'o awˬ e ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ aꞈ g'a k'awꞈ cheˬ tuˬ cawˇ ve le. Chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma awˬ pa ve awˬ lawn aꞈ g'a k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ e ve k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui cawˬ huˉ a leh, aˉ ngaˬ meh aˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ne naˍ, awˬ pa awˬ lawn k'oˆ chehˇ ne naˍ, awˬ e awˬ lawn k'oˆ chehˇ naˍ, a ciˉ k'awꞈ caˍ ve hk'e k'awꞈ k'ai ve le, yawˇ a nyi ve. Hk'e k'ai ve law le. A nyiˇ maˬ teˇ maˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ caˇ maˍ iˉ tiˉ shiˍ kaꞈ hpaꞈ law leh te chehˇ awˬ lawn k'o yoˬ chi le. Caˇ maˍ iˉ kaꞈ ပညာရေး kaꞈ, ve social kaꞈ g'awˬ keu leh awˬ hk'e puiˍ iˉ ngawˇ ngawˇ e k'ai laˇ ve hkehˇ sheˍ ve yoˬ. Taˍ baˍ pa teˇ k'awꞈ htaˇ a leh le. Chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ ciˉ awˬ loˍ sheˍ hehˉ dawˇ ve le. Chaw a neh chehˇ teˇ k'oˆ maˍ laˇ naˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Ngaˬ dawˇ ve naˉ, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e caˇ maˍ iˉ ceˇ. Caˇ maˍ iˉ k'oˆ ve chaw hteˇ k'oˆ k'o, a soˍ leh a cheˬ k'oˆ ve cawˬ ve le. A soˍ paˉ awˬ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ k'ai g'a k'oˆ leh a cheˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e te maˇ te a maˇ g'a k'oˆ ma le. A soˍ paˉ lo awˬ lawn teˇ g'aˇ hteꞈ g'a ca keu cawˇ ve, Tawˇ pa teˇ k'o awˬ e yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve lehˬ, caˇ maˍ yeˇ caˇ daꞈ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhꞈ jaˇ ve Florence Nightingale hk'e ve Mother Teresa hk'e ve k'oˆ ve, awˬ shu maˇ te gaˇ ve awˬ cehˬ yawˇ hui te ve awˬ ceˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chi hk'e g'a loꞈ e cawˇ naˉ le a laˇ. Chi awˬ caˇ maˍ yeˇ caˇ daꞈ leh hk'e loꞈ e cawˇ hehˉ dawˇ ve, awˬ baˬ ve awˬ lawn keu tcuh gaˇ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ chi awˬ hk'aw lo ve ceh, beˇ wehˆ beˇ wehˆ leh awˬ hk'e, chaw paˇ k'oˆ a chaw paˇ cheˬ a chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ baˬ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ loꞈ la law k'o, ngaˬ dawˇ nyi naˉ le. Chi Kaˍbaˆ hk'e ve naˉ le, Myanmar hk'e ve, a sheh htaˇ oˇ ve yaˇ paˍ yehˇ kaˇ miˇ moˍ teˇ k'o, Nobel ငြိမ်းချမ်းရေးဆုရှင် teˇ k'o loꞈ la paˇ le. Oˇ hk'e ve naˉ awˬ baˬ ve loꞈ la tcuh gaˇ ve naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ leh k'o, စီးပွားရေး yoˬ law k'o kaꞈ, sheh htaˇ ve yaˇ miˇ ma le, yaˇ miˇ ma Florence Nightingale caˇ maˍ yeˇ awˬ hpawˇ lo meh bvuhꞈ jaˇ ve yawˇ kanˉ te a ve naˉ. စီးပွားရေး yoˬ law k'o kaꞈ, စီးပွားရေး hpawˇ lo awˬ meh bvuhꞈ jaˇ ve tawˇ pa teˇ k'o KFC te le, chi g'aˇ shaˍ caˉ daꞈ leh, leh te tawˆ ve yaꞈ nyi hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma shawˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve, အာဟာရ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Apple တဆယ် le, computer te tawˆ ve, laptop te tawˆ ve k'oˆ ve chi teˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ yoˬ. Chaw စီးပွားရေး te tuˬ yawˇ စီးပွားဈေးကွက် miˬ leh awˬ hk'e yawˇ te k'ai ve k'o hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ teˇ yoˬ. Chi ve kaꞈ k'awꞈ htaˇ awˬ k'o kaꞈ, keu cawˇ ve naˉ leh awˬ lawn teˇ hk'e hpehꞈ cawˇ ve k'o gaˇ naˉ. Oˇ ve chi kaꞈ, a neh chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ ပညာရေး a shu teˇ nyi htaˇ စာပေဟောပြောပွဲ ngaˬ na ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui maˇ miˬ awˬ ceh 10 taˇ 12 taˇ hk'a gaˬ awˉ diˬ tawˆ kaꞈ yaꞈ piˇ ceh le, chi စာရေးဆရာ yawˇ awˬ hk'e awˉ diˬ tawˆ leh saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ a miˇ soˇ g'a ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cheuˬ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ meh teˇ meh g'a ve chaw, shu mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ leh nawˬ hkeh tcuh puiˉ a laˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ na laˇ ve ceh le. Hk'e ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve ပညာရေး k'oˆ ve chaw, shu geh teˇ geh nyi ma peu ca dawˬ tawˍ daꞈ laˇ k'o, awˬ hawˉ tiˉ sheˍ ve, a shu ve tawˇ hkawˇ le k'oˆ k'o, dawˬ suh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ပညာရေး chaw hawˉ ce jaˇ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ, ပညာရေး a caˉ daꞈ leh kaˍ baˬ nehˇ chi leh k'awꞈ nyi k'o hk'e ngaˬ hui cuˇ yiˍ hk'aˬ naˉ cheuˬ le. Yawˇ a nyi k'o, cuˇ yiˍ chi awˬ teꞈ chiˉ yehˇ caˇ maˇ tehꞈ dawˇ ve Thomas Alva Edison. Hk'e k'o yawˇ a miˍ shiˍ te tawˆ ve cuˇ yiˍ yoˬ. Oˇ hk'e ve naˉ oˇ hk'e teˇ hk'e loꞈ la laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ခေါင်းစဉ် nehˇ k'ai nyi mvuhˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ g'awˬ keu a ve k'oˆ ve awˬ baˬ ve teˇ g'uiˬ laˇ laˇ. Chi awˬ yaˇ nehˬ ve tiꞈ htuꞈ e mvuhˇ teˇ hk'a biˇ loˍ sheˍ law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, လူမှုရေး. Yaꞈ nyi လူမှု a caˉ daꞈ leh chaw liˇ chaw hk'aˇ a caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve chi awˬ hk'e, shu mvuhˇmiˬ awˬ taˇ nyi, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ taˇ nyi, maˇ mvuhˇmiˬ ceh nyi. Yaꞈ nyi k'o, a shaꞈ kaꞈ gaˬ la-oˬ leh g'aˇ jehˇ chehˇ ve အနုပညာရှင် uˉ cawˬ tuˬ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ yoˬ. Yawˇ leh tiꞈ taˉ pa taw leh yaꞈ nyi naˍ lawˇ laˇ a teˇ hk'e ve miˇ baˆ tuˇ hk'e ve a laˇ, Laˇ huˍ hk'awꞈ nawˉ paˇ Laˇ huˍ kuˬ nyi mvuhˇ yaꞈ teˇ ပရဟိတ kanˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, oˇ ve geh teˇ geh chi kuiˬ cawˬ tuˬ yawˇ jehˇ laˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ tawˆ la k'o, weˬ lo cawˬ k'awꞈ tawˆ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ve naˉ. Chi hk'e ve naˉ, yaˇ miˇ ma g'aˇ gaˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi လူမှု social caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh sheˆ daˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ le k'oˆ ve chi hk'e loꞈ la e tcuh gaˇ ve k'oˆ ma. Chi hk'e te g'aˇ hteꞈ chi daꞈ g'aˇ hteꞈ leh k'oˆ hkiˇ daꞈ ve chaw a yaˇ taˍ cawˬ heˆ tehꞈ chi hk'e dawˇ naˉ. Hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cheuˬ a, maˇ cheuˬ ve maˇ heˆ. Cheuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ lawn a suˍ paˇ lo piˇ a ve chaw a cheˍ paˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo ceh k'awꞈ g'awehˆ daꞈ chehˇ leh k'awꞈ cheˍ ve chaw awˬ leuˉ maˇ tawˆ la ve pa taw leh, loˍ kuiˬ cawˬ sheˍ law tehꞈ chi hk'e nyi mawˬ ve yoˬ. Hk'e aˉ taˍ chehˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ haˆ yaw haˆ law le. K'oˆ haˆ yaw haˆ, choˬ kaˬ lo chehˇ ve hiˉ g'aˇ kaꞈ doˇ awˬ yeˇ te chehˇ ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve ပရိသတ် kaꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ hk'e k'oˆ, chi hkui kaꞈ deuˇ shaˉ te leh ဝေဖန် chehˇ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ စကားရည် luˇ ve chi a suˍ a cheˍ chi awˬ hk'e choˬ kaˬ lo aꞈ kehˉ mvuhˇ awˬ ceˇ hui jaˇ law. Chi htaꞈ pa taw leh စိတ်ဝင်စားမှု hk'a biˇ cawˬ, ပရိသတ် ဆွဲဆောင်မှု kaꞈ ngaˬ k'oˆ le, ngaˇ maˬ ngaˇ maˬ hk'a biˇ piˇ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chaw ve awˬ lawn caˉ daꞈ naˍ maˇ caˉ daꞈ mvuhˇ awˬ deuˇ shaˉ te leh ဝေဖန် chehˇ ve to taˆ chehˇ ve chi hk'e k'oˆ cawˇ ve oˇ hk'e te cawˇ ve k'o, chi hk'e naˉ leh, a pa taw leh cheuˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh co caˇ k'ai tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui စကားရည် luˇ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te jaw maˇ heˆ ve mehˍ. Te jaw jaˇ. Yaˇ nehˬ saˍ laꞈ awˬ co awˬ caˇ ngaˬ g'aꞈ mi ve hk'e k'o, awˬ hk'e ngaˬ 2010 hk'e htaˇ ngaˬ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ yaˇ leh k'awꞈ la htaˇ, oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ saˍ laꞈ kawˆ neˬ le, saˍ laꞈ yaˇ paˍ, saˍ laꞈ yaˇ duˇ hui naˉ le, saˍ laꞈ Henry hui te leh saˍ laꞈ cawˬ zeˬ laˇ hui, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ teˇ chi beuꞈ teˇ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ maˇ dawˇ le ngaˬ hui te ve chaw, g'aˇ g'aˇ ve chi စကားရည် luˇ ve paˍ taˇ le. Chi hk'aw leh k'awꞈ te ve tehꞈ meh paˇ dawˇ leh, saˍ kehˬ yehˬ loˇ ve chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te chaˇ htaˇ leh, ngaˬ hui ve ဖြတ်ထိုးညာ cawˬ kaˬ lo nawˬ a maˇ piˇ laˇ ve hk'e le chi tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Te taˇ jawˬ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui caˆ banˇ k'oˆ ve le, caˆ banˇ kaꞈ ခေါင်းစဉ် piˇ a leh ခေါင်းစဉ် oˇ ve a hawˍ ve hk'e le ngaˬ k'oˆ k'ai ve kaꞈ, tawˇ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ k'ai laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le cheuˬ a, shiˍ la awˬ lawn puiˉ la awˬ lawn, ဖြတ်ထိုးညာ kaꞈ dehˇ ka nehˆ dehˇ ka nehˆ tawˆ la puiˉ a law. Le yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ coˇ caˇ k'ai k'o, awˬ baˬ ve teˇ k'o yuˬ kaˇ k'o, le hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ, yaˇ miˇ ma kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ k'oˆ ve kanˉ te puiˉ ve aꞈ, chi k'aw lo maˍ laˇ ve ကျန်းမာရေး၊ ပညာရေး၊ လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ eˬ yoˬ le. Maˇ awˬ taˍ htaˇ mehˍ tehꞈ yaweh k'oˆ ve, yawˇ maˇ k'ai laˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'ai laˇ, yaˇ miˇ ma kaꞈ hui maˇ g'a. Yaˇ miˇ ma uˉ hkuiˍ maˇ te laˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ te maˇ g'a. Hk'a shuˍ eˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ tuˇ shuˍ aꞈ tawˇ g'awˬ daꞈ ve ပြိုင်ပွဲ k'oˆ ve ခေါင်းစဉ် ceh le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve chi hk'a shuˍ eˬ hk'a shuˍ eˬ k'ai tuˬ awˬ pon yoˬ k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, saˍ kehˬ yehˬ loˇ ve k'oˆ a laˇ k'o, a ma hk'aˬ ma la g'a le k'oˆ ve chi taˇ na awˬ loˍ. Teꞈ chaˍ ve teˇ maˬ teˇ k'o lehˬ, yawˇ hui g'a tuˬ ve naˉ ne a laˇ. Yawˇ awˬ moˍ g'a tuˬ ve teꞈ chaˍ ve yoˬ. Leh awˬ lawn k'o chi awˬ htoˉ saˍ hk'e le kaꞈ hpeꞈ chehˇ ve k'o, yawˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e le g'uˇ suhˍ g'awˬ k'ai ve le hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ chi k'o g'aꞈ chi ve chi awˬ hk'e tcuh tcuh le oˇ hk'e k'ai ve naˉ, awˬ lawn taˇ chi maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw leh yaꞈ puiˉ a suˍ leh a cheˍ nyiˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a suˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e 263 maꞈ g'a ve yoˬ. A cheˍ hpawˇ lo k'o hk'e 250 maꞈ g'a ve law k'oˆ ve chi, a maꞈ paˇ ve k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le awˬ bon uiˍ a. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ, g'aˇ uiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ k'ai laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui tawˇ g'awˬ e daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daiˬ g'a te la taˍ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma na shiˉ bon leh ngaˬ hui shaˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpa nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ paˉ hpawˇ lo le maˇ maˇ ve htawˇ kaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui le, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma chehˇ a naˍ, ngaˬ hui siˍ yaꞈ iˉ shaˍ laꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ bon te leh daiˬ te laˇ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi paˍ yaˇ daꞈ shiˉ le awˬ bon te leh ngaˬ hui daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ shawˍ yuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kuˬ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ le haꞈ pehnˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le maˇ maˇ htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ ဝင် k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ huˉ la laˇ sheˍ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te leh yawˇ eˍ daꞈ la taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o le k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le cuˇ yiˍ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ g'a ga k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui CRE htaˇ na ve shaˍ laꞈ ma hk'e hk'e htawˇ yuˬ piˇ awˬ bon te leh yuˬ piˇ laˇ sheˍ. Hteˇ teˇ huˉ awˬ paˆ laꞈ shawˍ chi ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ le yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ laꞈ shawˍ nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ga paˍ wiˬ k'ai laˇ taˍ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ ma htaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Awˬ leh meuˇ le Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. hpui haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, tawˇ g'awˬ e daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ g'a te hpehꞈ taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve suh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ g'awˬ e daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ. Nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ, g'a te k'ai taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ e daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga loꞈ e laˇ ve, g'a ga sheh k'ai laˇ ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ daiˬ te leh a maꞈ g'a piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ haꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma, saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma leh saˍ laꞈ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, luˬ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a geh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw a yanˇ g'a piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le geh lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ law laˇ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ law laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi a cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ law laˇ sheˍ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a jiˆ loꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ shu yawˇ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ cehˬ nyi a nyi cehˬ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw a yanˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, kuiˬ naˬ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon te yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tawˇ g'awˬ e daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ga piˇ la ve ngaˬ hui haꞈ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suh ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui KLPPS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ le a siˍ siˍ yuˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 400 le, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 400 Jawˇmawˇ G'uiˬsha, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 400, naˍ baꞈ 1 leh 4 htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ yoˬ. Ca mawˬ peuˬ ve k'o ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ.